Ya, jadi apa di dalamnya tuan-tuan? Kepercayaan karut, khurafat dan takhayul ini terdapat juga di berzanji. Saya katakan tadi dalam berzanji ada bid'ah, ada syirik, ada khurafat, ada takhayul. Tuan-tuan, saya sampaikan ni ikut pemahaman biasalah. Saya tak buat cara ilmiah, bahasa berbelit-belit sebagaimana kita buat di depan pelajar-pelajar universiti, tidak. Saya buat macam orang awam saja, biasa. Jadi siapa pun kalau lihat BCD ini mudah memahaminya. Saya tak gunakan bahasa-bahasa yang susah. Saya gunakan bahasa-bahasa yang mudah. Kata orang, bahasa orang kampung lah saya gunakan. Betul tak? Tak gunakan bahasa-bahasa tinggi yang ilmiah, tak. Jadi orang kampung bila dengar boleh faham dia, insya-Allah. Apa katanya? Kepercayaan karut, khurafat dan tahayyul ini terdapat juga dalam berzanji. Apa bunyinya? Masih terdapat dalam kitab ini, ya. Dalam muka surat 20, فَمَا ذَالَ ذَلِكَ النُّورُ يَنْتَقِلُ مِنْ ظُهُورِ الْأَخْيَارِ إِلَى بُطُونِ الْأَحْرَارِ حَتَّى أَوْصَلَتْهُ يَدُ الشَّرَفِ وَالْمَكَارِمِ إِلَى عَبْدِ اللَّهِ بْنِ عَبْدِ الْمُطَّلِبِ بِنْ هَاشِمِ. Maka nur tersebut sentiasa berpindah dari orang-orang baik dan terpilih hingga sampailah ke rahim orang, yakni para wanita yang merdeka dan ikhlas. Dan akhirnya bibit kemuliaan ini sampai kepada Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Faham tak maksudnya tuan-tuan? Jadi roh ni pindah. Ini dalam kepercayaan apa? Kepercayaan Hindu. Dinamakan istilahnya inkarnasi. Kepercayaan orang Hindu, kalau orang ini mati, rohnya tak ada alam, dia masuk ke tubuh orang lain. Orang ini mati, berpindah ke orang lain. Kepercayaan Jepun seperti itu. Sebab Jepun dalam perang dunia kedua, ya, bila peluru habis, kapal terbang ini dia tak akan balik ke Jepun. Dia serangkan ke kapal yang dia serang. Sebab apa? Bila dia mati dalam keadaan suci. Besok dia hidup lebih mulia dan lebih baik. Akan dilahirkan oleh seorang perempuan di dunia, lebih baik keadaannya. Itu kepercayaan Jepun. Jadi dia mengatakan, bila saya mati ni, saya akan berpindah kepada satu tubuh yang lebih baik. Kalau saya buat baik sekarang, jadi surga dia di dunia. Tapi bagi kita, bila kita mati, roh kita di mana? Di alam barzah. Jadi kepercayaan ini mirip kepercayaan Jepun ataupun Hindu. Jadi kepercayaan yang mungkar. Jadi tuan-tuan, lantaran kepercayaan Nur Muhammad, maka ayah dan ibu baginda diangkat dan dimuliakan oleh penganut pahaman berjanji. Minta maaf kalau istilah ini saya gunakan. Lantaran kepercayaan Nur Muhammad, maka ayah dan ibu baginda diangkat dan dimuliakan oleh penganut pahaman berjanji, sehingga dianggap sebagai orang Muslim ataupun seorang Muslim yang beriman. Kepercayaan ini bertentangan dengan hadis-hadis yang mana ketika ada seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW tentang ayahandanya, baginda bersabda, Inna abi wa abaka finnari. Sesungguhnya ayahku dan ayahmu di dalam neraka. Hadis riwayat Muslim. Tetapi diangkat, dimuliakan seolah-olah bapa Rasulullah SAW, ayahandanya seorang yang Islam. Sedangkan kata Rasulullah SAW bukan seorang Islam. Kalau dalam neraka bukan seorang Islam. Ini bukan tuduhan saya, ini hadis Muslim. Kalau nak ditakhrij, orang bertanya mana hadisnya, saya akan keluarkan. Ya? Jadi orang ini memuliakan ibu dan ayah Rasulullah SAW lebih mulia daripada kita. Dianggap orang yang Muslim. Salah ini. Ya? Kenyataan ini dapat dipahami dari cerita-cerita dalam berjanji sebagaimana. Teruskan tuan-tuan. Saya baca di sini, tuan-tuan simak. Falamma ana awanu wafa'i ahdihi tala'a fil akwani tali'u sa'dihi lushira alamul futuwati liduhuri khatimin nubuwati syakhasat li'abdillah al-abasaru wa ashrakat alaihi al-anwaru ulbitha thawabal malahati nataka bil bayani wal fasahati. Sampai di mana kita? Fasahati, ya.
Manakala semakin hampir ketikanya Allah menyempurnakan janjinya, dunia semakin diliputi kebahagiaan, muncullah tanda-tanda kemuliaan menyambut kelahiran Nabi penghabisan. Dahi Abdullah memancarkan sinar nur. Dia bercahaya dan bertambah tampan. Malah kefasihan bercakap dan kepetahan berkata-kata semakin terselah pada diri Abdullah. Ini tidak ada hadisnya. Ini tidak ada dalilnya. Ini dicipta cerita ini oleh orang Syiah. Dalam hadis tidak ada. Dalam Quran tidak ada. Bagaimana kita boleh percaya? Sedangkan Rasulullah tinggalkan kita dua perkara, Quran dan hadis. Selain Quran dan hadis itu tidak boleh dipakai. Ya, tidak ada hadis yang sahih cerita seperti ini. Jadi ceritanya la asla lahu. Tapi dalam cerita-cerita Syiah banyak seperti ini. Dalam cerita-cerita Sufi Nur Muhammad banyak cerita macam ni. Ya, jadi kita mesti faham. Dalam cerita selanjutnya, ayah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam digambarkan seolah-olah mendapat wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Selain Nabi boleh dapat wahyu? Tidak boleh. Tapi Nabi Muhammad seolah-olah bapaknya dapat wahyu. Yang dapat wahyu tu Nabi orang Islam. Dia tak dapat wahyu tapi dapat wahyu. Cuba baca. Saya teruskan dia. Nadahu lisanul masyiati ya Abdallahi ma yasluhu kanzan lima hamalta minal wadi'ati illa ahsya'u aminatal muni'ati mutahharati minad danasi wal aqdar. Sampai di situ ya. Masih ada lagi. Sayyidati nisa'i Nabi Najjar. Allah pun mendengar seruan wahai Abdullah. Tidaklah patut amanah yang ada padamu dibiarkan tanpa dipersatukan dengan Aminah, wanita yang terpelihara suci dari sembarang kotoran, penghulu kaum wanita Bani Najjar. Ini kan berupa wahyu. Siapa yang dapat wahyu? Ini Karut. Kemudian kita baca maknanya tuan-tuan kerana waktu ya. Seterusnya kita baca, kemudian bertemulah kemuliaan Abdullah dengan kemuliaan Aminah. Terjalinlah tali perhubungan dan pernikahan. Terbuktilah keyakinan Aminah yang suci. Suci saya tak tahu suci apa di sini. Apakah suci sebagai orang Islam? Lalu dia pun mengandung janin manusia dan terpancarlah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dahinya. Janinnya di sini tapi terpancar dahinya kat sini. Terpancar dia punya sinar kat sini. Ya. Jadi ini cerita-cerita Karut semua. Kita teruskan. Bulan pertama kandungan, kita ambil bahasa Arabnya dan kita terjemahkan terus. Bulan pertama kandungan Aminah, beliau didatangi Adam AS dalam tidur, yakni mimpi. Dalam mimpi itu Adam memberi tahu Aminah bahawa dia sedang mengandung makhluk yang paling mulia. Kenapa Adam tak sampaikan?